Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 14 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2024. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ, kä banɛ ruac kɛ kui̱ Zion kɛnɛ Jiran. Go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ jɛ cɔl Zion kɛ kui̱ media kä bä ti kɔn thi̱nɛ. Zion ɛ Israel, kä Iran ɛ jɛn Iran. Kä mɛn daan lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ riŋni tin kɔn in ciötdiɛn lat. Kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ, canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ca Zion ca jɛ bök thia̱a̱ŋ kɛ dee di cop kɛ 200 ɛ wä nhiam. Rɛy dee ni tɔ̱tɔ̱ ci dee diɔ̱k cikɛ cop rɛy wec ɛnɔ. Dee tin di cop rɛy wec, ci kɛn tha̱a̱ŋ dho̱ri kiɛ tha̱a̱ŋ duëli kɛ dhɔr in cual kɛ Tel Aviv ci kɛn ɛ bök, kä ci kɛn naath ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Banɛ kulɛ ruac ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Tëë nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ti nhɔakä jɛn ɣöö i̱ ca Zion i̱ ca jɛ bök, nɛy tin kɔn tin mɛt kɛ nɛy tin kɔn tin la jɛ lam ni kiɛ ji̱ Iran tin kɔn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee Zion dee jɛ däk kiɛ dee jɛ näk. Banɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn nhiam canɛ jɛ mi lat ɛŋu mi tuɔɔk ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk kam Zion kɛnɛ Iran. Ban mi tɔɔt ban jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kɛn kɔn ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ kä min go̱rɛ bä lat jɛ kɛ nhiam can mi tɔɔt mɛn ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk ko̱r. Ɛ ko̱r min tuɔɔkɛ kam Zion kɛnɛ Iran, ala wec ɛ cual kɛ mɛ Iran, kɛn la kɛn mec la kɛn ka käm nɛy tin cual kɛ Hezbollah, ala nɛy tin kɔn tin kua ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Hamas kä Gaza. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛni ala ji̱ Hezbollah la kɛn ala Palestinian Islamic Jihad, la kɛn ŋa̱t la kɛn ka bök, la kɛn ji̱ Israel la kɛn ka bök, kä luäk kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ tɛ̈r Israel kiɛ ji̱ tɛ̈r Zion, luäk kɛn kɛ kɛ mɛc ti di̱t, a lo̱o̱ la kɛn ji̱ Zion kulɛ wi̱i̱ a nyɔk kɛ mɛ mɛ kɛn kɛ bi kɛn kɛ wä bök kɛ dey. Nɔmɔni ɛ kɛl. Wanɛ mɔ tuɔɔk ɛ kɛ kɔr run ti ŋuan ti ci wä, ɛ la ruɔ̱n 1992. Gua̱a̱th ëë ca nɛy ti ti ca go̱r nɔ ba kɛ luäk kɛ mɛcɛ kɛ nɛy tin kulɛ la ji̱ Iran ɛn tämɛ. Ɛnɔ cu ko̱r ɛmɔ yo̱o̱ tuɔɔk, ɛ lo̱ cikɛ cu tekɛ tɛr mi ce̱tkɛ nɔmɔ. La ji̱ Iran la kɛn mɛc la kɛn kɛ cua käm ji̱ tɛr Zion. So kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ku kɔn la ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ɣöö ɛn walɛ ɛn ko̱r da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk cia nɛn ɣöö pan kä jɛ kiɛ pan. Dee kɔ lar ɔ pan kä jɛ, ci Zion cikɛ gua̱thdan ɛn ca mec ca kɛ la̱th thi̱n la mec tëë mec ɛ ca tɛth kä mec ɛ tɔ̱ tɛth kɛ ji̱ Iran. Kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti go̱r kɛn ɔ dee kɛn wec Zion dee kɛn ɛ däk kɛɛliw. Ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔd ca dee lɛ la̱r jɛ kɔn. Kɛ ŋäc kɔn ɛn Zion puɔ̱nydɛ wec mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi ca miɛt. Ɛn ɛ ji̱ tɛ̈riɛn kɛ kɔr gua̱th mi bɛr. Dee jɛ la kɔn diaal a kuɛn. Kä nɛn kɔn mɛpdiɛn bäni gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ, mi ci Zion ci jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci nɛy ti cikɛ ji̱ tɛ̈riɛn ci kɛn kɛ luäk kɛ jiɛndiɛn kä dhɔr ɛn cual kɛ Gaza, kɛ ɣöö la kɛ wi̱i̱ a na̱k kɛ thi̱n kɛn ji̱ Zion ci kɛn guic ɛn ɣöö nɛy ti ti luakä kɛ kɛ mɛc kä lo̱k kɛn ɣöö näk kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ Gaza. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ni nɛy lo̱k nɛy ni nɛy ti kɔn tin te rɛydun tin kuan nɛy lɛl ben a bök kɛ rɛydun kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ji̱ kɛn ɣöö la kɛn ɣöö duel gɔ̱r kä bi kɛ ɣöö duel wal bi kɛn dee bi kɛn kulɛ ɣöö jak thi̱n. Nɔmɔni, ca jɛ lo̱k ɛ ji̱ Zion. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn wä kɔn go̱r nɔ banɛ liŋ, thia̱a̱ŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r yɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë ci ji̱ Zion ci kɛn kua̱r nɛn ti̱ti̱ la kua̱r ji̱ Iran, kua̱r ji̱ Iran ala diecnikiɛn, ci kɛn kɛ näk kä ci kɛn mɛ cin di̱t tin kɔn in dee Zion däk kɛ ci kɛn kɛ däk bäni. Nɔmɔ cu nɛy tin kɔn in cual kɛ ji̱ Iran cu kɛn ɛ go̱r nɔ bikɛ dee meny ti ŋuan, bi kɛn kɛ jak kä Zion. Kɛ dee meny ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ dee meny dee lar nɔ kɛ ri tɔt. Ɛnɔ, dee meny ti 200 ni thia̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ tɛmɛ ŋot ɛ kua̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Duundɛ ɣöö kɛ dee meny ti 200. Kɛ dee rɛy dee meny ti 200 tɔ̱ ca Zion ca bök kɛ kɛ. Kɛ wädiɛn ala ji̱ Zion ti kɛn kɛ macdiɛn, macdiɛn mɔ cɔalɛ Iron Dome. Iron Dome mɔ la mec tin kɔn tin bëë la ka thakä nhial ɛ kɛn kɛ ni pɛn. Duundɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö dee meny cikɛ ŋuan lɔ̱ŋ kä cakɛ yɔ̱t kɛn diaal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ŋa̱c wun ɛn ɣöö ti Zion tëë kɛ mac mi la mec kɔ̱kiɛn la ka thakä nikɛ mëëdan ku ko̱r tuɔɔk ka̱n kɛ min bär kiɛ ka̱n kɛ min bök. La macdiɛn ɛ di̱i̱t ɛmɔ mi cɔal kɛ Iron Dome mɔni la dee meny tin di̱t ɛ kɔn tin ca jakä nhial la ka mal a thakä nɔmɔni mi di thi̱n ɛ lo̱ la ka thakä ni ciaŋ. So ɛn tämɛ mëë ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ ci dee meny tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop rɛy wec, ci dee meny da̱ŋ diɔ̱k cikɛ leny. Cikɛ cop rɛy wec duundɛ ɣöö ci cup ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. Ca tha̱a̱ŋ in ca thak nhial kä ca kɛ däŋ ni nhial. Kuanɛ lɛ min guic gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn mac ɛn gaŋ kɛ Zion ɛnɔnɔ, ɛ mac mi cɔali Iron Dome. Jɛn ɛ mac mi la dee tin bëë kä ji̱ tɛ̈rɛ thaak jɔk la ka thaak nhial kɛn kɛn pɛn. Ɛn tämɛ Thiec nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛl dey lɛ dhal kɛ thaŋni mɔ, a bi dee wä pɛn rɛy wec kä Zion kiɛ kä Tel Aviv. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan ga̱a̱c kɛn dɔ̱ŋ ca wec Zion ca jɛ dee bo̱k. No, Zion kɛ na ce̱tkɛ kɔn. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱rɛ dee kɛ näk, dee kɛ näk duundɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈riɛn. Ci kɛn mec ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn kɛ jak. Ɛ nyɔmɔ bia ŋa̱c bä cä lun ɣöö Zion a yɛn dom tekɛ to ca jɛ dee pil. La mec la kɛn wiaa, mi cikɛ wä ma̱r nhial dee kɛn ɛ pɛn bä rɛy wec. Ɛnɔnɔ. So cia dee ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ci Zion ɛ cɛ thil lua̱ŋ, no, ciɛ jɛn. Ɛn ɣöö cakɛ bä kä kɛɛl kä rɛw kä diɔ̱k cä lun ɣöö kɛn ci kɛn thil luɔt. Gua̱a̱th mɛ di yɛn nɛn kɛ tol kɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛ ca bä kɛ nɔmɔ. A yɛn dom lɛ dee inɛ jɛn la thaak ɛn dee tin ŋot kɛ nan dee tin kɔn ɛ kɛn ben. La mi ci dɔw i̱ ben kɛ thia̱k ɛn ben kɛn cu mal mɛr kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duundɛ dee ti kɛ dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti yua̱r kɛn ɛ gua̱a̱r nan. Ɛ nyɔk, mi ci dɔw cɛ jɛ thaak tëëkɛ thuɛy thuɛyni ti la pɛn, kä bɛ rɛy wec, kä bikɛ cup rɛy wec ɛnɔnɔ kɛn thuɛy thuɛyni tɔ̱. Ci ɣöö bɛ dɔw cu riar ni nhial kä bɛ cu thia̱y la jiɔm, ciɛ jɛn. Duundɛ ɣöö la tha̱a̱ŋdɛ mɛn di̱i̱t la jaat däk ɛ dɔɔr, kä bɛ cu mar, kɛnɛ ni cop piny. So jɛn daanɛ nɛn kɔn mi ci dɔw mi cɛ ben bikɛ rom nhial ɛn thɔŋ ɛmi, bɛ cu mɛr, kä bi tha̱a̱ŋ ni bikɛ bi pɛn piny. Ca lun ɣöö mi ci dɔw mi cɛ ben bɛ yo̱o̱ kɛp nhial thɔŋ ɛmɔ bɛ jɛ cu däk thilɛ jɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö la pek ɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn dee naath dee kɛ näk la ka thaak ɛ jɔk kɛ juak juak. Jɔw mɛ guayɛ ɣöö dee yɛn a liŋ. Nɛmɛ jɛn wec ti̱ti̱ ɛ kɛn dee ti̱ti̱ ni ɛ kɛn dee tin kulɛ rom nhial. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n pay lat ɛnɔnɔ, gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛnɛ diaal tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛnɔnɔ ɛ ji̱ Iran, kɛ dey da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ci thuɛy thuɛykiɛn wä pɛn rɛy wec kä Zion, ca lat ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ cikɛ nɛy 14 cu buɔ̱ni kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Min kua lat gua̱a̱th ɛmɛ, dɔ̱ŋ cɛ nɛy ti cuɔp 14 cikɛ dee cop duundɛ kɛ jɔw ca lat kɛ nɛy ti cuɔp kɛ nɛy cuɔp kɛ bärɔw kiɛ nɛy cuɔp 14. Gua̱a̱th ɛmɛn go̱rɛ bia ŋa̱c, nɛy ti̱ti̱ kiɛ dee ti̱ti̱ ti ci cop rɛy wec thi̱n kiɛ thɛy thɛykiɛn kɔn ci pɛn rɛy wec ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛ pen kɛ thi̱n ɛnɔnɔ cikɛ tha̱a̱ŋ tiecni la tiec tin di̱t tin kɔn ti la tharay ni cikɛn tha̱a̱ŋ in cikɛn kɛ pok cikɛn ciɛ gua̱a̱th di̱t ɛnɔnɔ. Cakɛ luäŋ mi thakä kɛ duundɛ kɛ dɔw tin kɛ dee tin kɔn in ci lɛny ci cop rɛy wec kärɔ̱diɛn ɛ kɛn dee tin kɔn in ca na ca kɔ jek. Mi bia ŋa̱c bä, ca ji̱ Zion ca jiöni kɛ nhiam ɛn ɣöö ta̱yɛ rɛy duëli. So cikɛ riɛn tɔ̱w rɛy duëli. Ala piny duëli kɛl la kɛn ka moc kɛ pul. Duundɛ ɣöö ci rɛy tharay. La na bi piny nɛy diaal mi ci ko̱r cɛ ben kɛ ɣöö macdiɛn ɛmɔ mi cɔal i̱ Iron Dome, la tëëkɛ alam la thupɛ la wiee yɛ lo̱ŋ ba yo̱ ŋa̱c nɛy diaal ɛn ɣöö riɛk ɛ benɛ. Ɛ kɛn dee kɛn ŋɛn ɛ pɛn so lɛ kɛn ɛ jɛn mi guic yɛn ɛmɛn tämɛ, ca ka moc kɛ buɔ̱t ti ŋuan lo̱ŋ ɣöö ŋäc kɛn nɛy ti kɔn nyi̱i̱ŋ kɛ kɛn ɣöö kɛ nɛy ti jiäk ti thil pälikä. Okay. Gua̱th ɛmɛn bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca na ca moc buɔ̱ɔ̱t kɛn nɛy tin kɔn ɛ rual ɛn ɣöö cɛ ku gɔaa ɛn ɣöö ca Zion, ca kɛ bök ca wecdiɛn lɛ bök nɔmɔ, kiɛ bɛl kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋu mi kɛn kɛn macdiɛn ɛ cɔal ɛ Iron Dome ŋu mi kɛn kɛn ɛ la̱th lɛt macdiɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ɛmɛn bia ku liŋ ɛ cäŋ ni mɛn bum Iron Dome cɛ mɛc pen ɣöö dee kɛn pɛn rɛy wec kä Zion dee kɛ dhil pɛn. Okay. Ɛnɔnɔ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ nɛmɛ kɛ kui̱c ɛmɛ kɛɛliw di yɛn nɛn ɛmɛ da̱a̱n tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. So jɛn naan ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö ci Zion kɛnɛ ji̱ Iran, ci ko̱r yɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kä ko̱r ɛmɔ ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi go̱o̱r li̱eŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee jɛ liŋ kä jɛ. Ɛnɔnɔ. Jɔmɛ jɛn naan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak kɛ kɔn kɛɛl bä yɛl ɛ no̱o̱ŋ ruacni ti kɔ̱kiɛn ɛ nyɔk tëë mi la na cuɛ̱ŋ bäni mi ruac na kɛ kui̱diɛn kɛn wi̱i̱ ti ji̱ ti tɔ̱ni. Kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in ca go̱o̱rɛ ni ɣöö dee kä lat. Kä kɛn video ni kɔn la lat kɛ ti jɛn la na dual kɛ lat diɛn ca dee no̱o̱ŋ thur ni kiɛn ca dee no̱o̱ŋ ti kɔ̱kiɛn ni ŋuan kä ca cur yɛn ŋuan bä cakɛ dee la duno dee jiök ni ɣöö Zion kɛnɛ Iran tekɛ rɛy ko̱r ɛn tämɛ kä Iran puɔ̱nydɛ ɣöö jɛn cɛ ji̱ tɛ̈r, Zion, cɛ kɛ luäk kɛ mec ti di̱t ti kua ji̱ Zion lɛ wä däk kɛ kɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö Zion ɛ wec mi tɔt mi ca ruɔɔt ɛ kɛn ji̱ tɛ̈rɛ diaal ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Zion tëëni. Ɛnɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛl ban nyɔk jɛ ŋut rɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.